ma da bere, satpam na tolu, mangkorasi ma tulangmu hamu. Sehat-sehat ma hamu da bere da. Ima. Hamu, angka na i. Ya, salam. Hamu, angka tulangmu, balga sian on, parompamu, sipenon nami da bere da. Oh. Dang. Bengkel di mana nih? Nomor apa di mana? Asal ma disi. Iya, Mang. Asal ma disi. Nomor apa? Jalan. Lihat pakai udah dua. Jadi kan denganmu. Malio. Iya, do. Tanda mana pakai na. Ya, na toru i, na toru i tu kita. Nah, masih enggak. Enggak nampak, enggak nampak, mak tua bilang. Enggak nampak. Enggak nampak. Iya. Satu sama, satu, satu. Iya. Elaborasi. Jadi do, di helangku dohot di boruku, molo tung pe boru hasian, parompa na boru hasian, parompa na boru hasian, alai ringos ma, oma i. Nda, si pope, alana, boru do hangoluan, anak do hamatean, do lapatan ni ito. Annon pe hupaganjang, molo dung sae hupasahat hami songon ulos parompa on, tong do lehonon nami hata poda tu hamu na dua da. Jadi do, di pahompu nami na tolu, pahompu hasian, tung olas ulos parompa pe na hupasahat hami, tung olo na pe jongjong. Tangkas do diboto ho, Nandustin dohot ho lae Hombing. Ro do hamu sian jabu na tor sada, ndang na alani malas ni inang udam. Sitangiangan ma hita asa sehat na hurang sehat, lam jongkas na hurang jongkas. Ate. Jadi do, sai tung holan parompa pe hupasahat tu pahompu nami on, tong do dohononku tu hamuna. Tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu boru dohot ho hela. Tubuan boru tamba ni pahompu nami na adong on. Jala sai sahat ma hamu tu na saur matua. Pangkat ma inna hotang di parlabian. Tu dia pe hae borungku dohot helangku mangalangka dohot pahompungkon, sai tongtong ma dapotan parsarian dohot parsaulian. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bortian ni Tigaras. Pasahatonku ma ulos parompa ni pahompu nami on. Sahat ma hita leleng mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma. Anggo i boi di. Boi di. Ai au do na mandok hamu. Urusan ni dia semacam pindah. Jadi langsung na haram na. Alai sai sehat ma angka pahompu on, antara berserahan. Sai dapotan paga-paga na lemak ma hamu dainang da. Songon i pe parompa ni pahompu on. Bom na songon na haram dainang da. Ini ma tondimuna. Pangarantoan songon i nang angka pahompu di horas ma hita di horas. Jadi, mauliate ma, ate. Andorang so hundul hami, ate. Nah, adong do didok na tua-tua, tanggosip pe niherang, songon i tabo halak na marpariban, ate. Adong husip-husip ni dainang on nangkin tu pahompu nami. I ma parmedan. Ai dia borungku si nomor 2.